بندي شكر ومطانة لسيدنا رئيس الدير وليكم. То, что Мадыка сейчас отсутствует после долгого ожидания нашей группы, уже является для нас назиданием, поскольку видно, что Мадыка с усердием, с одной стороны, исполняет свое буддийское послушание, с другой стороны, для него братья и духовное общение с ним, это является самым главным делом, как делом Мадыка. نحن طبعا مؤسفين نحن تأخرنا لأن سيدنا كان طبعا نفسنا نشوفه نحن طبعا احنا فاهمين ان سيدنا واجبه الاول هو المتابعة الروحية للرهبان التلاميذ الموجودين واجب القدس. Что касается нашего сердечного ощущения того, что мы переживаем в этой святой обители, на благодатной земле, то, во-первых, мы радуемся тому, что египетская пустыня, знакомая нам с детства и юности, ожила в наших мыслях и в наших сердцах. ممكن اللي ممكن نقوله ان احنا شفنا الصحراء صحراء وادي النطرون عادت عاش الثاني في قلوبنا وفي عقولنا لان هم كانوا تخيلوا انها هي اصبحت التاريخ هم شافوها وحسوا بيها هي عايشه في قلوبهم и в самом сердце египетской пустыни мы обрели братья وفي قلب صحراء صحراء مصر احنا وجدنا اخواتنا. Наша радость это радость узнавания. Как говорит наш добрый спутник и наш попечитель доктор Антон, я всю жизнь пытаюсь найти разницу между нашими церквями и не нахожу ее. Тоже ощущаем и видим и мы. يعني ان احنا فرحتنا كبيره معاكم انتوا بيقول زي ما بيقول المرافق ليهم اللي هو انطون ان انا قلت لهم من سنه 70 انا بلف في كنايسكم بفتش على فرق لحد النهارده بين كنايسنا ما لقيتوش احنا برضو مش لاقيين يعني Одна из целей нашего приезда, потому что в нашей группе находятся игумены матушка игуменья известных российских монастырей, это познакомиться с древней монашеской традицией египетской пустыни. Лан واحدة من أهدافنا اللي موجودين معنا هنا رؤساء أديرة ورئيسة دير راهبات شفناها قلتنا قبل كده رؤساء أديرة كثيرة وقالت مثل كوبس ورؤساء أديرة ورؤساء يعني أديرة كثيرة هدفهم هنا التعرف على الرهبنة المصرية. Возможно, у моих спутников есть желание задать какие-то вопросы относительно того, что они видели или то, что волнует. يعني يمكن المرافقين للوقت بتاعي يمكن يكون عندهم أي أسئلة أو أي حاجة في بالهم ممكن يسألوا. كل الترحاب.